Roztocze kryje w sobie miejsca, gdzie czas zwalnia, a głos natury staje się najpiękniejszą melodią. Szumy nad Tanwią, malownicze progi wodne, które od wieków urzekają spokojem i harmonią. Dziękuję, że byliście ze mną w tym kojącym zakątku Roztocza. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie po sobie ślad, komentarz, łapkę lub subskrypcję. A już wkrótce kolejne podróże i odkrycia, na które serdecznie Was zapraszam.